Assalamualaikum teman-teman semua. Hari ini kakak Aupa mau makan di rumah makan dapur Ama. Dapur Ama ini atau dapur emak loh teman-teman. View-nya bagus banget ya, berlatar belakang sawah-sawah yang hijau. Mau tahu menunya apa aja? Ayo ikutin kakak Aupa terus teman-teman. Kakak Aupa. Sama siapa di sana, sama ayah ya? Iya. Selamat datang di rumah makan dapur Ama. Samba dapur Ama. Kakak Aupa udah di atas aja. Siapa yang ngatasin, ayah ya? Iya. Hai teman-teman dulu. Ada hamparan sawah yang hijau. Wah, sawahnya masih digarap ya kak. View-nya nggak kalah menarik dengan tempat-tempat lain teman-teman. Teman-teman, di Sumatera Barat ini memang alamnya sangat indah. Tidak perlu jauh-jauh untuk berwisata. Kakak Aupa cuman jarak setengah jam aja dari rumah. Udah dapat deh view yang sangat indah. Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi saya Aupa. Hari ini kakak Aupa mau makan di Batu Sangka. apa nama kedai tempat makannya kak? Dapur Ama. Ya, dapur Ama. Ibu, ini lucu apa itu? Itu ada wajannya, ada peralatan masaknya kak. Bagus ya kak. Ya, aku bisa masak-masak ini dapurku. Dapur kak Aupa. Mau masak-masak apa di sini? Masak buah. Yuk kita lihat yuk menunya apa aja yuk. Halo kakak Aupa, makan apa hari ini? Apa aja kak menunya? Menunya masakan rumahan ya kak? Itu makanannya apa? Ada serikayo. Ini teman-teman. Asik banget di sini ya, melihat sawah-sawah, pemandangan yang indah. Sambil makan, menikmati hidangan masakan rumah. Ya, teman-teman. Unik ya tempatnya. Hai kakak Aupa. Kakak Aupa ini tahu apa ini namanya? Ini alat untuk menangkap ikan tuh kak. Sana juga ada tempat makannya ya kak ya. Ayo. Halo kakak Aupa. Ada taman-taman juga. Ayo sholat dulu ya, baru main nanti ya.
Tuh, ada ikan. Ikan nggak? Jangan kotor. Ah, Ayo. ikan main dulu, main. Halo. Tunggu. Dapur ama. Betul, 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 bukan ada dapur lama. Botol. Iya, tunggu. Botol, coba. Botol. Bagus ya Kak, ada sawah-sawah. Betul, betul, betul. Keong. Ada ikan-ikan kecil-kecil. Mana? Itu Yang mana? ikan kecil-kecil namanya tuh. Ikan. Banyak ikannya apa? Betul. Banyak tempat main, senang ya makan di sini. Udah kenyang, bisa main. Ibu ke atas itu kok. Iya. Ya lah. Mana musolanya? Musolanya itu di sana kan. Ke atas dulu. Nah, ini musolanya teman-teman. Isinya aja unik ya Kak catnya. Bagus sawah-sawahnya Kak. Kalau padi menguning bagus nih. Jadi orang baru mau persiapan untuk menanam padi. Udah dulu ya teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah. Ini ke anak-anak ya bang. Balik ground, balik ground, balik ground, balik ground, balik ground, balik ground. Kamu main balik ground. Kita kenapa nak kita ingin bawah. Kak, unik-unik Kak. Ada lesung namanya. Ada tas ibu-ibu ke pasar. Ngapain Kakak Upa?
Kak Upa lagi ngapain? Masak. Lagi masak. Kakak Upa lagi masak di dapur amaknya. Ya Tika. Udah lah yuk. Masak dulu. Udah yuk. Kulit cabe. Ayo, yuk.